sahabatu ridvanullahu ajma'in. Ili uprosa okolakova kasledilер ako haqqi wa kutafahu athrahu illa yawmiddin. Amma ba'd, radaliku islam. Sam najgadar man sa zajedno tarakija prvo khutba, taro mimbari, inshallah, taro bari jamia, al-masjidul haya, subhanallah. لأن الله جل جلاله سبحانه وتعالى كما كيف رحمتي يا رب العالمين لكن كانت من ترى لسورو مسجدي يعني أمارود لسورو أنتنا مكيف رحمتي وبرحمتي يا رب العالمين هذا مسلمان ما سأزعنا إن شاء الله وقت سيوتي كراتكو خطبة نحو الجمعة سو ستvari значење петак односно со значење ке џума. Сосјадо зон интересантно која петак, субханаллах. О Аллах джелле джелалаху субханаху ва та'ала, која со обухватени целокупна моќ, снага, сила, која со нудинија мен огромна помоќ, субханаллах, и нудинија мен ги и опростинија маре гревија, субханаллах, а да не се сведочина дека на невер девало свен лесте, субханаллах, da Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam lesro robo i lesro pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah, lekol upro leste em lesri porodica ohlil bejt, lesri am Allah, e Allah esro milost em blagoslov ja Rabbel alamin. Amin. Allah ko islam. Wallahi jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Odabirin ja u petak maškar aver ostala divesa. Spominjale ko piri knjiga. Koja su nazivinja i eksura ko Kur'ani tarđuma, subhanallah. La hawla wa la quwata illa billah. Hvala musliman. Najvredno, najplemenito dive, ko te u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam vakeri, najšužo dive, koja izgrini, zajdinio kam, kano jevmel džuma'a, petak, subhanallah, hvala musliman. Понодарга исто кој најшужо диве кој улепшимо, украсимо која диве пейгамбери саллаллаху алейхи ва саллем ва кери. Сунети таро пейгамбери саллаллаху алейхи ва саллем. Која диве петак, субханаллах. Тенанџове ахи муслим. Петак, тенанџове туравету најшу карше. Тенамирисинету најшужо миски суситуре субханаллах. Која диве петак, субханаллах, ла хавла ла кувата илля биллах. Кала муслиман. Со најинтересантно преносине од пejgamberi саллаллаху алейхи ва саллем која посебно диве. Која уздигнија ко степенија машкаро џемаати. Кала муслиман. Субханаллах. О pejgamberi саллаллаху алейхи ва саллем као кери. Кој авол ко прво момент, ко прво сат, ко прво степени, сави награда силен. И силен награда сар када курбани чингя. Жртва носедингя. Аллах се конав, джелле джелалаху субханаху та'ала сарек дева, сарек камила. Ко прво моменти, ко прво саати. Ко дојто сати. Значи пало прво. Пейгамбери алейхи салату вассалам, вакери, kad dobini nagrada sarkat kurbani isto činja jeke gurumja. Allahu akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Koji kao ko trito vreme, odnosno ko trito stepeni, ili ko trito momenti, palo dujto. Pejgamberi alejhi salatu vesselam kiri isto ka sarkat žrtvoja, kurbani činja, ko navede vlese bakro subhanallah. Daši. Allahu akbar. Daši znači. Кој као коштарто степен, пред последно, добини награда сарка чиња хања. И опаншто, кој као крај катари худба тари џума, добини награда сарк од долиња јек јаров, субханаллах. Ла хавла ва ла кувата илля биллах. Хада хул хадис фил муслим, субханаллах, кој преносинио муслим, о Бухари, субханаллах, радалико ислам. Дикин сој буд битно у петак, Аллаху стан. Буд важна буќа сосе у петак. Аллах джелле джелалаху субханаху та'ала објаснини дека десини пе космичко догаѓај. Со значење космичко. Значи на каја палафи сама дуњаја. Аллах азza wa jalla u petak, sredinja i nebesa kompletno,
ему дунјалоко, створи Адеме алейхи селам, чи гјареко дженети петак, ему петак и кал гјаретаро дженети. Аллаху акбар. Петак, ахи, јаумел џума'a, ла хаула ва ла кувата илля билла. Халаленко ислам, и џума е дивеко која Аллах Азza wa Jalla uzdигнини мануше, uzdигнини леси дереджа, субханаллах. Со и најважовите како и џума и тану дојвекова Аллах Азza wa Jalla опростените ле греве, ахил керим, субханаллах. Аллах Jalla ша'нуху, која диве, радодара перешу карик насере, ако мангеа тераке правде удара Аллах се Азza wa Jalla, на не пошужо диве, осем на која диве џума, субханаллах, прала муслиман. Коте нијек муслимани на не те чол мазуни која кеа халка, те ваздол певаста која моменти, коте перело пекамбери салаллаху алейхи ва селлем, и сијек саати, коте Аллах не одбини дова, нели? Нико нака чол мазуни, ахи, ако си ту желја, ако си ту мука, ако си ту било се и потреба, нико наш ти решини то проблеми, сем то ростворители кога створи јато и мангјато која ке дунја е, субханаллах. Права муслиман, субханаллах. Обрати нем пажња. О пекамбери, саллаллаху алейхи ва саллем ва керим. Колко джемати? А? Колко джемати, па прело пекамбери, саллаллаху алейхи ва саллем, и сијек пазари, Аллаху акбар. И сијек пазари која ки дена пе оџенетлие ко дженети. Аллаху акбар. Обрати на пажња ко хадиси, и сахихајн. Прела колек пазари, која ки ден пе оџенетлие, субханаллах. Аллаху акбар. Свако петак. Исто свако петак. Аллаху ми стана. Свако петак. Па окери, кај човек бавлал, која каналек пошик, а ја пошик као светлини ленгоро лице, ленгоро нури, када ки динем пе перек херенде, машкаро пире пашутне, па ленгере пашутне капучен, со шужилам дозом, субханаллах. Ла хаула ва ла кувата илля билла. Ко тарту ке дија лепота. Субханаллах. Па јонка повртинен, а кеа лепота након со Аллах Азza wa Jalla и јату пире, тирек породицате, сар пошужо. Полепши ме, субханаллах, сар полепши ме, ахи. Нормално ако веки џума или неато тире хересте, баш каро тере пашутне, котари или неато тире хересте. Прелај со кер, субханаллах. И нормално да шејтан нема толику стагу да тебе напада и да ти отешти. А да не се прала муслиман. О Ибн Месуд, субханаллах, вержини, Аллах Азza wa Jalla то задоволен, па окери. Сигарен ки џума, субханаллах. Сигарен ки џума, сосе, јер Аллах Џелле ша'нуху, субханаллах, ка покажини, ставникон е дженнетесре свако петко, односно џума, и он, кашајте приближинен белесе. Ако мангете приближинето Аллах Азza wa Jalla, на не пошужо начин, на неш пошужо моменти, освен петак, те веки џума, субханаллах. Единствено прилика, те шајте до ближинето Аллах Џелле Џелалуху, субханаху ва та'ала. Ака до ближинето ахи дозом козом со ка сигаре, тој попаше посик и џума, иншаллах. Субханаллах. Права муслиман, после џума намази, омоношајри нена пе копире редовна, обавезна и наставинера, те радојнемпе, или те керем бути копире одредена ибадетија, дали побожна, дали дела, у петак, со зачини на завршини сакате. Аллаху мустајан. Него, кланиндо и џума намази на завршине маро ибадети, на завршине маро дова, субханаллах, ла хаула ва ла кувата илля билла. А да не се права муслиман. Него, со значини, да муслимани и понудари га пиро остатак таро пиро диве која на кави ко зикриндо Аллах Џелле Џелалуху, субханаллах. Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем, الذي يذكر ربه والذي لم يذكر ربه كالحي والميت. الله أكبر. Машкаро која зикрини андине девле, за разликата рокоа која никада на адине девле сар джив дое модло.
جفدو أمه. ولو ذكرت ربك جل جلاله سبحانه أنت حي يا أخي الكريم. Ako daimen počmigente andine devle, te zikrine devle, tu počminete جفدوه أخي ترمري بوشته والله هذا حقيقة الموت. أدوايو تشاچutno meribe, ana ne o čačutno meribe koga susretina mene melekul mauta. Advana ne meribe, advaj preseliba, ali u čačutno meribe u manuško da nikada na nete zikrinije devle, na nete andinije devle. هذا هو الحقيقة الموت. Čačejim Allah subhanallah. ليس حي في هذا الأرض. هذا ليس نارشيو بكامبري صلى الله عليه وسلم وكواكو andinije devle, zikrinije devle o جيفدو. ها؟ سبحان الله. За разликата од која када никаде на андинија девле, субханаллах. Мајаџи керем халален, кад кавако зори, кад кавако проблеми, када кади на нерешење те обрати на мене Аллах се джеле джелалаху субханаху таала. Спомине не девле управо каде нам кошужи хали, кошужи ситуација, jer ма бистрен дека субханаллах, ако сиеме кога састипе кога моменти, сигате кога насвале. Ако сиеме на кога тернипе, сигате капуриова, ما بيسترس سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله إنه ولي ذلك والقدر عليه يقول قول هذا يستغفر الله لي ولكم آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي يا رب لا إله إلا أنت سبحانك. اللهم افتح لي أبواب. بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث الرحمة للعالمين على خير خلق الله وأشرف الأنبياء المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد فضالنكو إسلام بدويتو خطبة ترى ديسوتنو برو منبري برو مريجوبا إن شاء الله سبحان الله إلا الله عز وجل إن شاء الله نيشتو نامان غايبر Сома га е сабрана и време жудијан буд пало материјално богатство, кера, ворда, офентајле, штатусија, и не знам шта више, Аллаху алем, Аллах жел најшпе. Али мора да кажем искрено, срдачо, да данас смо постигли много ствари у животу на материјалну страну. Ко материјалну став, жудијан буд буќасо, јек време нема ги суне, бабистра, дели? Буд буќав две су семен ко живото, и нема ги е време суне, гјан, пашувајте со вас, сумнинае. Некој хтео да има неку велику куќу, шта ја знам таму, вила нека, појма немам. Некој хтео да има неко ауто, па да уđe у njega, па да вози ново ауто, шуне штапс. Некој хтео офентал, некој хтео не знам шта, јел така? Тоа е некад било, некада и не суно, нека се. Аба диве, а дала суне, а мен ги улеку, стварностија. أما надихај су невише, нели? Аллаху акбар, ла хаула ва ла кувата илля биллах. А дали се требате седина, дека не саве буќа кој нема ресуне, о Аллахи јадова која оствари няма ресуне, нели? Со требала кана, а кана чола искоко и нам сеста дикај дека адала суне која су минјамлен со две оствари њамлен, на не суштина животосри, кала муслиман. Нити нам бахтало, нити нам састов, а нити живинеја буд пошкар, него опште со инале која два вакти док сумнинјан инале састов, инале бокало, аѓарли, а вдиве нити бокало, нити састо, због сосе. لأنك جعلت نفسك عن ذكر الله جل جلاله سبحانه وتعالى. Халаленко ислам, у петак на необично диве, која диве, требала, субханаллах, више те радови намен, со се Аллах азза ва джелле дијамен јек шансе јек прилев, која диве, со требала те движи намен, субханаллах, те шај, Аллах джелле джелалаху, субханаху та'ала, дила мен адија духовно арома, животосри, ахи. Аллаху мустаид, ла хаула ва ла кувата илля биллах. Сиемен јек анектода шужи, која објасни ѓала, кој, обарој мами великани има менгоро, субханаллах. Кој прилика, пире учениконца почеле, ја имаме Шафи'i,
Еш-Шафи'i јек баро алими ко ислам. Па почнеле о студенти, ја имам Еш-Шафи'i. Пела, сар уштеја тута росојбе. Када уштеја та росојбе, сој тук е важно, субханаллах. Сојачи кери тут, када ту уштеја и дивета росојбе. Јакулу Шафи'i рахмуллахи та'ala. Па вакирио Шафи'i, kada me uštava, sar me ađikirava i sabaj. Me kad uštava. Allah subhanallah, kada me uštava, dženava deko Allah azza wa jelle očekujni mere farzija. Moro dužnost prema lestete obovinavljen. Kada me uštava, Allah dženava deko o pekamberi Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam očekujni ma pire sunnetea sallallahu alaihi wa sallam. Ko na penđare suneti, na penđare hayati, niti o živdipe, sose, najspecifično, i ako i ne specifično, mako trpno paro, o brako, maškar o pekamberi, maškar amari daj, na postojini, pošužo mangipe, pošuži perspektiva, pošužo uspeh, a da ne se ko na penđare suneti i pekamberesoro, zaista na penđare ni učačutno životo koja je dunja. Oko vas o penđare o suneti, ovdje Allah se očačutno životu prokepku, subhanallah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hvala musliman. Pa ponadare o keri. Kada me uštava, očekujnava o vreme te anal bare iskušenje. Izazov, problem je, subhanallah. Hada wal haya fi hadi dunja, subhanallah. Ko štartova keri. Kada me uštava, očekujnava miri familija, miri porodica, koja rodila mandar, jađikeri mandar, te vodi na vlengi briga, za lengovi obskrba i lengere potrebe, subhanallah. Hada on haqiq, haqqa fil ard. Pa ponudari ga vakeri, kada me uštava, wallahi, o šeitane jađikerima. Ma bistren, kada me uštava, samo se uštava, o šeitane jađikerima, wallahi, co se? Tešaj nepokorno Allahese, neposlušno Allahese azza wa jelle, tešajte durja kerima tar Allahese drumo, a ovi silne bud načinje, bud alternative, subhanallah, koja čačip nase, šajte durjari emanušen, subhanallah, tar Allahese drum. Ovtato, kada me uštava prda ađikeriban moro nefsi, strasti, ahi, Allahumma stani. O strastijeta na dlako ako nuštine na men. Ali ki kraj katoro kraj šta ma bistre ahi. Lekad efleha men te zekaha. Ko naka uspinite čistini pere strastije. Pire nefsije. Ma te bistrel deka pere strastrenca taj saka uloko grobo. Ko mezari. Kada ko mezari. Ako na čistinja pere strastija. Sale sere strastija su neki dunjaka pretvorenem peko sapa. Jek sad, ova kengari eftašere, pa razmisli nahi i sili potreba te kerete strastija tute, cidilen so posik, sad na panante jakja, kajka huleko grobo, subhanallah, i njavarde šenja sa pensa, koja svako sad ingari po eftašere, Andre, la hawla wa la quwwata illa billah, side tere strastije so posik, dok pravdete jakja prala musliman, ma bistre jakja puka, abdesutni, subhanallah. I džaja ponudara i pri kraju suađi kerem. Oftoto palunu kale Šafi'i rahmullahi ta'ala wakiri untaziruni melekul maut. Džanava dika džikerima u meleko koje lo duši. Allahu akbar. Subhanallah. Wallahi. Agar da razmislinava Agar da razmislinja ako baro velikani ko islam, Šafi'i rahmullahi ta'ala, ko prvi svakodnevnica, svako dive i nele isto ovto točke kada uštala, razmislini ko akla ovto točke, subhanallah. Prala musliman. Agar uštinja koji? Šafi'i rahmullahi ta'ala, subhanallah. Wallahi da jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala, svako šukari pe e dunja jakoro, tarja ahirete srote dotume, inšallah. Saru ningen ko akija džamija, voljaje, mangin do, prema Allahi azza wa jelle, wallahi te namu kjotu med mazuni, inšallah, ya rabbel alemin, dinit men bezbeda tubarak herende, ya rabbel alemin,
Kemi shaltë me butsasti për bereketi Rabbil Alamin. Irma bistren, na mreme na ver alternativa, niti shansa, niti prilika, sem te ogratiname na vërë dhe se gjellë gjelala, për subhanallah. Sose, alladhi jeskuru rabbahu, o koa zikrini e devle, i andini e devle, al-haj, ahi, la të të ma'in, wallahi. Na nete rake niti mirë, niti spokoj sto ko kja dunja, osven, andin do e devle gjellë gjelala, për subhanahu ta'ala, alladhina jeskuruna rabbina gjellë gjelala, ألا بذكر الله تطمئن القلوب سامو الذكرى سامو يا الله إن شاء الله يكسبرنا ولقلب رب العالمين فيقول قول هذا يستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين يا إخوة في الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأقيموا الصلاة فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر